Lakini intaete koboria ng'aki aye omweshimiwa, ekiagera ninwe more eserekari, gaki boria eserekari tetumia abajumbe, kere kera omojumbe nabwate egasi yaye. Aye twabeire naye bunge etamu entang'ani no etamu ya kabere, nomaete ng'aki egasi y'omojumbe nereri, egasi y'omo MC nereri, egasi y'omogavana nereri. Totige fujo, abanto buna bono amatanga aya iga, abang'ina mbare iga bare morito, abang'ina mbare abanto mbare baremarete, abarwaire mbare maiga, banto mbakoreta fujo ase amatanga y'abanto. Okwo nakwo ogosaba kwane. Nochia obe ng'a naye eserikari enene, lasima togokane. Abanto baminto b'amachoge nabari mwacha korwa pole. Inche buna omogabana oino, esegi yabeire korwa nasoete obisi nonya ninwe momanyete mpaka bono, lakini tinkonyara korigereria magega. Mwang'ete ribaga, lazima mbakorere egasi. Amariogi aria moroche tari tari noe tari tari ng'a nobogabana baganete. Namariogi y'oboibi nateneni ng'aki boibi obo mbokogenderera. Abanto baito mbago komariogo ataiyo nyagitari, para chitaiyo. Igo onye mokong'anchera egento gioka ngosaba, mosabere Dan orarire, sabera efamiri yaye. Lakini Dan gokogenda will complete egasi Eri twapromisete naye kwarenge omofuasi one omonene naende econtractor enene ase Kisii County.